Kunga humdoi suba Glasgow Commonwealth Games tha asigi kunga humdoi dagi August ani fawba pangthoknaba sem saba loikre Scotland gi Glasgow city da leiba Ovo Hydro Arena da pangthokadoriba Games asida India gi Olympian cyclone Mirabai amadi Lovlina Borgohenna lebaga sigi flag amadi battle paituna Indian team bu opening ceremony da lusinglagani Games asida India gi nupa sanaroi humpu tara nipan nupi sanaroi Nipuga nipan puna sanaroi chamaga kuntarukna Games asigi tongan ba events sing da saruk yagani loyana team official yankhai ga mathoina sanaroi sing asibu lamjingani Games asida Manipur dagi weightlifting Olympic silver medalist Saikho Mirabai na kg nipu nipanda Sorokhaibam Bindyarani na kg yankhai nipanda Maibam Martina na kg Marfutaruk plus ta Seram Nirupamana kg Marfutarukta aduga nupagida Sanambam Rishikantana kg humpugi weightlifting masana da saruk yagadore track cycling ge men's elite Kelvin da James Kaichalakpam meter listing amagi time trail dana Ronaldo Lighton Zam amadi men's endurance ta Rojit Jengkhom boxing masana da Mandengbam Jado Manina kg yankhai manga gi kanglupta judo dana humfutara kg gi kanglupta inungan bi takhelambam amadi 3x3 wheelchair basketball dana Irengbam Rita yauna punna sanaroi taraga mathoina saruk yaragani